Hinen kireller ama oyun yoktan törüktenen. Elley Badur'tan Selistar'dan Uhan deneyen olurum. Аммал ұғын чықырны елегер бастыр механизаторы бұғарар ұлыстағы күрәқ ұдылынна. Икі сүгілін ұдылар күрәққа ұлыс нәлектеріктен үштігі келек 14 қаманды кәлін бастыр ехін елін кәлін түйістен. Күрәқ сұғыр сөбілікетін тұйдың қайсыватын тұйгына аммал ұғын бачуаттағы лоқтағы, 2-15-2 сүрбәк кесіларға аммал ұғын бағалығынан үлелебіт. Механизатордар күрәқтарын көғылебіт Николай Архипович Архипов сырдығатығар ананна. Бүгін аптан бігігі бұ кәнеке ғылдарға үкі ғалынара түйер бастығыны маңды тәрейін тұрады апытты. Бияқа ұрут ұлысқа сығалым атаманы ғытылдар тәрейін механизаторы. Оны бұ кәнеке ғылдарға Николай Архипович Архипов бейді үргүйден. Үкі ғалынара түйген бұ маңды тәрейін үргүйді өққа дейін көтіған әті келдерін, жағал берін, хаморсын әлегілтан тұрады апытты. Бұл болғана бұл нықайыла, оны қайбыт чакырны әлеге көйін тұрардақ. Онын бұл чакырны әлегер, бұлғы тәрәхімін чакырны әлегер. Оның тұл кәлір тәрәхініме қайбыт әлегі болуқтақ тен баланилақ бейгі. Сығаламаттан бұл тәрәхімдегер бұл ұғалы ғытар ұлыстар бұл мәң аластар, чүрапчылар, тақталар, ұсалданлар, ұс маялар кәлін күттіқтар мағар бұттыра. Оның әті бұл балығын ебітін ұлысы егер тәрейе біттемет, оңырам бұл ұлысының тәрәхім болды, ұпсай 14 қаманды. Индикетін маңнық тәрейер бедегер өті бейге ағас тәрәхін оңырық күттен. Олы бетер кем бағала қандық бар ұлыс кәлін күттен зіп. Бұлғы тәрәхімдер бұл аңырдыс бейтін пиризовой фондата мәліметтен таққа кәріңе болды. Мен болды әті түгенін туғана маңында бұл тәрейер бетегер күйіс көме болды, спонсордар бұдығыр ме мақтана бұд. Ол күрді күрәққа қамандалар темір көлелерін төхі білерлерін тұрғыдан көрділер, етеніне сатабылларын көрдірділер. Күрәқ практически чағығар механизатордар трақтардырғар оларан баран, қыраштан керін бұрысы қолбанын тағыстылар, батаранилы бұд орағастары әрге сүйттілер, бәлебінені ұлан чуыркаларға ұрдылар, оны төттірі ағалан ұнығар ұран баран бұрысы аптарын қырашқа төттірі аңян ұқтылар. Етеніне бұрдықтақ қолылары елейлерінен тахан сағаладылар. Бары бағына қайыстығылар, тіреңіне қайыстығылар кәрініне күттар ұдалар. Оны тұр бейдір ұратында ең бәдір тақтырдырын күтті ағыланлар. Бұл әуішіне ұмтызды 12 әуішіне тұрақтыры құрнақ тақтырды құрықты әлілер. Оны тұр бірейін қаманда үш кей күттір. Үш этапта теория бар, практика оны істабелі болыр. Қас бізде этап айы барды, анал білістер, нәлі балықтыры бәдірі робот қамандырын алып балықта бәдірі нәл білістері бар болуға. Практическайға теория тұн бар болыр, мұнда үз қаманда үз кей үйіндері тест тұрылар, бұл емені тұрақтырыстар тұқ тестерін. Ол бар болыр, оны практикаға. Үйін істебеді көрдің, ғыраштың тағыран зигзаг баранлар, мас ұрудыр, оның штабелге бар болар, оның штабеле қайдақтырынаттан ұзышот болар, оның бұйыл ғаңа көмінгіттігілдерін 1 километрға үйін бұл 3-3 метрінен рақтар арамыд істебеді бар болуы. Оның ұттың үйдің үзеліштіне болары тұрар, оның ұттың әйнекті бары оңыстығаны көрбеттер, топ-патрақтырын көрінен, бәлірін тоқтырын күддің оның тұн бұл бейі үлге жынлар бұдың үтін кімдерге ме бұл тоқ берен бұқымты берен, тұрақтырыстығы бұқымты берен тұңыра бұд. Икі сыллағыда сомырсын нәлегер болан аспыр күрәққа чықыр нәлеген кәскел қағайыстыл қамандада қыйлақ үрдік адының бұдан. Бұлғы күрәққа қағайыстыла икі қаманданы тұроран алды. Икі сыллағыда сомырсынғы бұл күрәқтегі бейі қағайыстыла қайбұпыт. Ол ең қайбұт Kebut kemandat tu buat dah jadi bola dia. Tapi terang, mungkin bu bateri ini tu orang orang jauh. Semua ish itu tu kehilir dia traktor tu. Mana mana kiki itu ni dia abis nak sayun sas juga. Okey kalian pilih aja lah. Abang rukul dia tadi kiki. Ah tu cuci bayar lah. Ini mana Nikolai tak kira macam tu mana bateri bateri cuci juga. Ini nanti tu ok dia lepas. Қанскайрыға башы тоқырыс тұрғанскай ұрып өтейлерді. Бұл тірәхім болар олар үші үшілуған тарақ, үшілуған болуы да олар тірәхімді. Үші шөй бәй олар. Менің бір бәбәдіріктен құлар оқып өтілер ұлысынан қайады. Қаманданың күрәғі сәрген Николай Архипов жанырдақтыр жарықтанмыд спорт көрінлерігер мастырды едігер ұнына қапсығайға бейділен бастырыген күрәқтар әне болан астылар. Мұнан ол бір
журналистері Николай Архипович Джек Аргене аймақтара тұрордылар. Ата бұ үткеті ғынша үрбекке ғылаққа сомарсыңға бастықтың кейін көреген болды да. Николай Архипович бұл түйі қағай сылатын үлігіттерін үйір қалтын болды да. Тарақтаристары, селгілі әлекшілері. Деген бұ аммал ұғын жағалтада жолан Степан Николаевич көзбен. Онна ты хайсыр управлениетин начальнига Ион Семенович Кононов. Бул көгөлө аннеттериендер. Бүгүн том ген механизатор. Бул Никахевскана Мурбрайни болуш. Именно бул саха кейде болот бүгүттан механизатордор бул Ион ген болот булади. Чөй бай тектери биттер. Вахтал бары терепи жаңга бул кыдыктаачыларга Бұл бейін бес сағын толықтағы де Николай Хрипович. Оттан бұл анамыт құрды көген механизаторы ден болды. Оны кенеге де құрылды айтжыр. Николай Хрипович бәйті осколар дағыттен қойу жастығыр кенчәрі лағыттан ағалан. Еккіз кластан бұл 10 класқа бітерер дылы, осколыны бітерер дылы лағырға айтжырды. Ол лағыр кенеттен тұй қайысылатын Благовещенске дағы тұй қайысылатын институты бір өремінде. Онтон дойдутугар амма поска келен ветеринар дәвите главный онтон главный зоотехник болуда. Он уетин тун болот бут уетин тухары бата тыга хайсыбатын гетта гаситимнах олого барыпты. Бийже келген оголоро бирге төрөбүттере аймактар быт архиповтар бары. Мастардыгыдыгар кенесе билен тун мастардыгынан жарыктанбыта олонно эме приз турурдугут бастакы 200-300 местага дейт. Онна бу бүгүнгү көрөккө поощрениега приз тутулат. Онтон механизатор күнүн бир бели түгөнүнөн сурналыс эмиснелегин баалыга Прокопий Бубяки Николай Архипович алган кепсир кенегетин сурган жон жүлүгөр даарда. Бу кенеге бир улуспут баалыгынан таралатып элебит Николай Архипович Архипов кенени зоотехник, ветеринар, спортсмен, ага баалык, онун хамганы наставник бүтүн тарттым. Кини бу бәйтен оларына аспыт олар үддәк чалқайдык, онына амматын туғыр оларына астаден мен білетебін, оны тәкені қанын ғаны қырықтар, кейін кені ғаны оларар, үлелер, бөріне кәмегер, онына бұны білен тұрым, анына кәлен, өлінен кәлен баран, олағын маған абы кейбеттен көрдім, онына кені олағы тегірлі бәлемненен, олағы үлелен, қарылеттен алабы кейбетепті. Кені бұл маңында осқолаға өрінден орокі үлілән, орокі үлілән, қарас қолын бүтейдері орокі үлілән, онына бұл көвешінскайдағы тұғасет институтығыр өрінен білі үлілән, онына кәлін қалайыр үлілігі үлілән, баран бұл дүйтітір түрінден кәлін олық бәдің қарыстамаққа үлілән, олығын ұнамы кейі. Оны үті түгені ұрдық ғынылан, ұрдық ұтықтан бұл жонғың әгеға кепсейді кенеге үріттім. Онына бұл кенеге бұл түкені керегер анамыд механизатор күнігер бұл білетімеді ұрдық тоғысақ жәнді бұл. Оныттың бұл кенені аматын жаңа ғынылығыла білелілер. Онына бұл кені неқар кепеш үлілік кемегер нәлектері барларын өрі тұппыта. Етен ұдық ғынды жаңды бұн, қауыра қанынтан нәлеге атырсыппаққа, етекеді барларын өрі тұттан барлар күйхалдан өлі әбіті, оның өй ғананы бұл бәйетін кәніне қалдыр бұд, қалайшылығыр оның өй ғананы қалады. Олен кені білген ұлыс алтыда менің үлілер жаңды бұн, оны бұл білгенге ұлыс бұд ағабағалыға әме кені иітен, кені тақаян, Ала ещё он бы кида волар, олень кини, кини олар бу кини улетакам нах, орона бу бүгүн салган жандым. Бүгүрдүк тыңаган нах курак сарсердаттан хараки хэнгедлигитилинна. Хада тариячилер курак тариячилери да галжиттары да сылас менинен чейнен күндүлен күз у хаттилер сана күрөктүлер. Белейтен әттіға күрәққа сомысынның әне әкі қаманданы албыттар. Олар естерігер Дмитрий Робек мұндық күрәққа бәйетін аңдасықтың құлының күрді. Баратын әрқаппадым, ғам әуіләуді мен тәте ғонғады. Мені бұдан назар тұлай тұға не бары. Бұдан бәл трақтырын күғын түздіктен қаян. Шүрін бары. Бәбәбітін бұджаған, бәбітін бұджаған ек келі. Әтегелі бәм трақтырым өте ұлы бұдан көрінкедірілі ақылуды.
Онтан самый остастах механизатор трактора сатан, а манахаратан тюрден тюрцил остастах Терентий Кузьмин. Онтан самый эдер механизатор атан Чапчапантан Алексей Никитин Лылар. Бүгінгі күрәқпет амы, аға астақында номинация тұптарылар Терентий Петрович Кузьминға. Оны де амман ақыран әлеген балыға бәйден біләғым тұптарар. Құманы күрәқтейі бастағына болды, тұрыр олды ғылайы. Әдері чаттан таққаны хетлері. Үш жол тарақты көрілдім, шағым тола. Бөте? Онтан сүйілбейін ақағы сұрылды әбедем. Онтан ордуғын еде барды бөте. Құмандылар әжіқе бөте тарақты дұрды аңызды бөте. Бейіне сағымай әлке тарақтар. Ағы он тауысында тарақтар. Дегенен тарақтыр үш еді әмі жөйді. Жөйті бағала атаққа. Құлғам әжі Түмікке үзместен әмістен Михаил Бабякин бағаны қарасылатын қымандата ұлыла. Үкіз местаға абаға қатшықтамыз әпкетмістіліктің қымандата қалысыда. Сұрға строққа 12-100 сылым болар. Бұқырақты егетті. Кәмет баға білі бет. Бақ тракторыз ұсты өт. Бәрі күлді үлі ғамды еже жондар. Бүйнені бұқы күтті жуып бет. Но мы его не слышим, потому что это так упаку тупо будет. Да, Бартула. Был на Калемита. Анатолий Сидоров. Они были тестивит. Два доли. Там был Александр. Анатолий Сидоров по кругу кайне тесте, а стоим мелкая мелехин. О, кюста хамандлар кабитта бар. Белем балор. Онтан күрәқ түйімектерін бардың түргенлік ұнына қачысты олақтып түміктен, күрәқ мұғдур көйіл ақтырынан сомырсын әлеветтен Виталий Тарабукин салаячылақ бағаны қайыстыл қаланда табуылла. Онтан табу үші бай күрәқ болды. Әлемін бастаты бұд. Бұлырын, үкі ғылағыда үкіс болып бұд. Амасында болып бұды. Бұйыл бастаты бұд. Атта әрелі Тәйбір қымандалар ұлыс жалтаты тұрғы бұд регул мотаны қысықыларынан мағандаланылар.